Tonight, I would like to continue the lesson I shared with you last Wednesday about choices. Life is full of choices. And our future, our tomorrow, is determined by the choices that we make. That is why we praise God that we have the Bible. Awan amok kasabali nga libro, nga maka-guide, maka-itid kada tayo ti husto, nga information, can wisdom to make wise choices in our life than this book, the Word of God. Amen? Agkararag tayo kakabsat. Thank you, Lord, for this evening. Bless our topic tonight. Use your servant. Give me divine utterance. Speak to your people. Mabaling at dadigiti kakabsat who are dealing with some struggles, difficulties in their life right now, and it will affect their choices and decision in life. Sapay ko mat, adating nga mensahe will touch them and reach them and lead them to make the right decision and wise choice in life. A choice that will honor you and a choice for their own good. Lord, help us. In Jesus' name we pray. Amen and amen. You know, it is very important that we make the right choices because it will not only affect us, but it will also affect the people around us. Do you agree or not agree? Dagiti desisyon kan choices nga aramiden tayo, hanlaing nga apektaran na tayo, tibiyag tayo, no diket apektaran na pa'y dagiti tattao ti aglawlaw tayo. There are 4 kinds of people in our life that we can inspire or harm. It's either ma-inspire tayo ida, matulungan tayo ida, wenno agbalin tayo nga disgrace kadakwada. Number 1 is our family. Right or wrong? So, hante mabaling nga ibaga nga, well, dito nga decision ko na dito eh. No. Because your life is linked and integrated, connected and related with a relationship, your family. And so, whatever you do will affect your family. It's like a team. No, kung basketball, 5 kayo, no anyat aramidan di maysa, good or bad, it affects the whole team. Aglalalo no, last minute. Malagip ko, di IMT Lakers sa DJ, di. Ni, ayahan, di ana di dating ayan ni, Jakune kot basketball nga minitan. LeBron James, nga naati da, kaputa na rebound di kadwana, kat, Cavaliers pala, di. Kita nyo, decision na. Last minute, they had a chance to win, right? Oh, Jerry Smith, they had a chance to win against Golden State. Na-rebound na kakabsat, kat kuna ni LeBron James, ipasam kanyak, kuna na, intaray na mo't kakabsat. So, naibus di oras, naabak da, di ba? Naabak da. Oh, finals pa yung mga kakabsat. Kasta itibiyag tayo. Hantay ko naan nga, well, deti aramida ka desisyon siyak lang. Hambo makita, ngem agdan to epekto na iti pamilyam. Kadigiti naganak mo, kakabsat mo, anak mo, relatives mo. So, we have to be careful and to make the right decision because it will affect our family. Praise the Lord. Pastor June made the decision to surrender his life for the ministry. Kat da kami nga pamilya na we are blessed nga inaramid na dayjay kakabsat. Well, it wasn't easy. Ngem, he made the right decision. Hana nakita amin, but he knew it was the Lord's will for him. Sinurot na, ket nairaman kami kakabsat kadayjay. You know? Kasta di pa nagbiag. Iso nga, let us be mindful of that. Let us be responsible. Okay? With our decisions. May kadwa, the people that we can affect are our fellow believers. Our fellow believers. Dagiti kakabsat iti apo.
Well, the Lord had placed us in a church. So malaksid nga, dahi biological, physical family tayo. We also have the church, our family, on earth, nga nangipkabilan tiyapo kada tayo. And we have to remember, nga, kung natin siguro, hanak mo't makitkita ni pastor. Hanak mo't makitkita, dagiti kakabsat. But you must remember, nga niya mga ramidem, the consequence di aramidem kakabsat, as a Christian, can affect the testimony of your church. So I would like to remind you, let us be discreet. Anat discreet. Naanad. Think before you post. Dati ko na nangamin, dati pagsasao ka. Think before you click, kunanan sa? Think before you click. Kakabsat, hana basta-basta, ti ikabkabil tayan ta social media because maapektaran iti church family tayo, testimony kakabsat. Fellow believers. Okay? The third group of people that we can affect, number 3, are the next generation. Okay? The next generation. As a father, the decisions that I make in life, small or big, will affect my children. Definitely. No i-prioritize ko ti gimong, it will affect them. No hang ko i-prioritize iti gimong, it will affect them. So the choices that I make will affect my children or the next generation. Kaya as a father, no mapampanunot ko dito yung kakabsat, kunat, I don't want my life to be an stumbling block to my children. Hello? Hangko kayat nga tibiyag ko, stunuhan. That's a good prayer. I don't want my life to be a stumbling block to my children. Amoy di stumbling block? Siyak tigapuna kakabsat nga may tiklob da. Siyak tigapuna nga may adayuda ti apo. Remember this. Dagiti anak tayo hanga datay tinangted ti biyag kadakwada. Ni Apo Diyos tinangted ti biyag. Gusto unuhan. That makes us only stewards of our children. So it is our responsibility nga haan ngagbalin nga tibkul kadagiti anak tayo, instead of becoming a stumbling block, we must become a pedestal. Ano DJ agdan, pangal? Ano English ti pangal? Stepping stone. Instead of becoming a stumbling block to our children, let us be a stepping stone for them. Babaan ti pa nagbiag tayo. The decisions that we make. Iso nga, kakabsat, anyaman na decision nga aramidem, whether it involves money, it involves everything, basit man kandakkel. Siguro pampanunutan tayo, da duma, hamot siguro maka-apektar deto yan. Siyak lang deto eh. Haang kakabsat. Because whether we like it or not, that's life. Kasta nga talaga ti panagbiag. Kita nyo, the decision ni Adan ken Eva, sino't nagsuffer? Hala isuda eh. Generations to come, their children, even us, are suffering with that one small decision. Wrong move. Ngayon naramid ni Eva. Nangala di bunga, inikkan na ni Adan, both of them ate, and they disobeyed God. Well, at that moment, they were dealing with God, but they didn't realize that future generations will have to deal with the consequence of that wrong decision they made. They became a stumbling block rather than a stepping stone. Data ko makakabsat, ket ma-realize tayo nga naganat. Kat kuna tayo, Apo, usto unay dito yung baga ni Pastor, makapariingrit na. Help me to make the right decisions in my life. Kasi anyaman gayam nga aramidek, adan tulatak at adda epekto na. Kadagiti anak, iti masangwanan nga aldaw. The next generation. Amen? So nga, imbes nga, hadlangan ta ida kakabsat, hadlangan ta ida nga garamid dakas, igawid ta ida nga agbartek, igawid ta ida nga agbisyo, igawid ta ida kadagiti madi nga barkada, igawid ta ida kadagiti mangyadayo kadakwada ti Apo. Nge, imbes kit di nga datayo ti makaigawid ti panagserbida ti Apo.
Hang kumakakabsat. So, that's how important this topic is. It brings to our attention that the decisions we make, the choices we make, small or big, will affect the next generation. And I want to appear before God someday. Nga na magilty, jirik na nga, ada na aramid ko, nga nagbalin na stumbling block ka, dagiti anak ko. Kaya't ko nga dagiti naramid ko, nga malagip danto, kaya't makuna danto nga, I was inspired by my dad. Na-inspire ak iti panagserbi na ti Apo. Na-inspire nak iti panangted na, panagserbi na, panakigimong na. That's the kind of testimony that we want to leave to our children. And lastly, the kind of people that we can affect are the world around us. They are our friends, our colleagues, our classmates, kakadwa ti trabaho, because whether we like it or not, at datayo kakabsat iti lubong. Kahit unbelievers, dagiti kakadwa tayo, ti trabaho, iti eskwela, okay, classmates. Unbelievers, dagiti adu nga makikita tayo ti social media. So, let's be careful with our life. Kuna na di Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5. Amen. Okay, it says here, in verse number 14, wherefore he saith, awake thou that sleepest. Agreeing ka, si ka nga matmaturog. Adut Kristiyano nga matmaturog ita. Matmaturog da kakabsat. Siririing nga matmaturog. Siririing physically, but spiritually, matmaturog ti pamati. Han nga si bibiyag ti pamati da, matmaturog kakabsat. Oo. Ngayon ko na awake thou that sleepest, and Christ shall give thee light. 15. See then that ye walk circumspectly. Magna kayo nga siya annad. Dahita kakabsat. Agbalin tayo nga naannad, kadigiti amin nga desisyon tayo. Dagiti aramiden tayo. Oo, nang runa no datayo kat naganat because it will affect our family, fellow believers, next generation, and the world around us. Not as fools, kunanan. Hamutultuladan ti kinamaag ti lubong. Oo, hangka kumangagbalin, nga kasla ka, digiti maag, kunanan. Anak ka, digiti maag. Digiti maag, kunanan ti Biblia, the fool hath said in his heart, there is no God. Kastat karakteristik ti maag. Hanaibilang ti Diyos. Hanaibilang ti Biblia. Hanairaman ti Apo, ti biyag na, kala di na baknang. Nga kunana, anantot aramidet. Nagbanlugak ti ado nga tawen. Rakrakak tot kamalig ko. Mangpataktirak dagdakkel. Kat kunak to ti bagi, kararwa. Nagbanlug ka ti ado nga tawen. Mangan ka, uminom ka, agragsak ka. Sinut kinasarsarita na? Sarili na. Imbes nga ti Apo. So awan ti Apo, ti biyag na iso ako na daw fool ko na ti Apo. Let us not be fools. Digiti desisyon tayo kumakakabsat. Ket siguradun tayo nga pagayatan ti Apo. Ako na dito verse 17. Wherefore be not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Amwen tayo ti pagayatan iti Apo. So adda sa nga pulo, ngayon iburay kada kayo, nga pagayatan ti Apo, nga masapol, nga surutan tayo. Isu ti dapat pilyan tayo. Oo. No choices ko natin amin at the option. Life is full of choices, which implies that life is full of options. Tonight, at the option mo nga na maki-prayer meeting, ngam pinilim ti maki-prayer meeting. Life is full of options. Oo, adot option mo't panagbiag. Ngem masapula pilyem DJ pagayatan iti Apo. So 10 choices you need to make. Okay? Number 1, choose, basahan tayo. Choose to obey God despite of what you feel. No may panggap ti panagtulnog ti Apo kakabsat, ti pagayatan iti Apo, okay? Very clear ti pagayatan ti Apo iti Biblia. Tilang kasapulan tayo obedience. Ngem, iti option kakabsat nga masapul nga ilaksid tayo tirik na tayo. No kailangan nga ilaksid tayo tirik na tayo, tapno agtulnog tayo ti Apo, let's choose to obey God. Despite of what we feel.
Mabaling nga dimteng kada kayong data nga struggle. When dumteng to kada kayo data nga struggle. Nga you don't feel like doing the right thing. You know? But you know it's the right thing. So you will choose to obey God anyway. Kala ko matigay dumagad. Ang ko feel ti makigimong ita. But don't follow your feeling. Imbes nga jirik nam ti surutem ni Apo Diyos. So, importante deta kakabsat. Dumteng to deta nga time king ka. Kakunam Apo Diyos, tulungan na kagdesisyon, kastoy ti mariknak, kastoy Apo iti pampanunutek, ngem ti pagayatam, iso ti masurot ti biyag ko Apo. Kalagi ni Apo Jesus. Di ba? Di example na, iti Garden of Gethsemane, amuna nga narigat, dayjay nga aramiden na kas inbilin ti Ama, di ba? So ako na nagat, Father, let this cup pass from me. Kunana, di ba? Ano di tuktuko yan na? Ko pati pa nagsagaba, di pa nakailan sana iti krus. Dayjay ti kayat ti Diyos nga aramiden na. Kunana, let this cup pass from me. Kaya na nga sa when, in his human nature, kakabsat, yung human side na. Ayan o. Oh my Father, if it be possible, kunana, let this cup pass from me. Why? Because humanly speaking, nobody would like to drink that cup of suffering. Meaning, nobody wants to go through. Kadayjay kakabsat nga banag. Ngem ko na not as I will, but as thou wilt. Ekit no ti pagayatan ti Apo king ka, kas pagarigan, agpastor ka. Mabalin nga narigat ti panangutob mo. Ngem surutem, kaputa isut pagayatan iti Apo. Ako na, not as I will, but as thou wilt. Okay? That's number one. Choose to obey God despite of what you feel. Number two, okay? Choose to put God first in spite of other pressing matters. Ayan. Choose to put God first in spite of other pressing matters. Adu dagiti mangagaw, mangala, ken mangguyod, dagiti atensyon tayo. Ngem, masapol nga pilyen tayo lata, ngayon una iti Apo. Amen. Matthew 6:33. Anak ko na, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. For example, adati upat nga area nga matest tayo how we put God first. Number one, in our schedules. Oh. Masapul ako na, Apo, aduman, dagiti, mangagaw ti attention ko. There may be times nga maaga wano adada dagiti kasla mang replace wanong mangguyod. Iti attention ko. May panggap deti schedule ko nga para ka appointment with you. But help me to put you first. Amen. Oo. Schedule. Ano digiti schedule tayo? Tibigat. No nakariing kan tibigat. Anat unaem. Mabalin nga humanly ada option mo nga ag cellphone when no ag check ti messages. Ada option mo nga agdingag ti radyo. Oh, no nala daw ka nakariingan, kamakam kat oras ka mapanagubra. Pero, Apo ko na, ununaeng ka. Schedule, tibigat. Oh, panakigimong, ununaeng tayo ti Apo. Sunday morning, afternoon, Wednesday night. Muyo kakabsat. Makita ti Apo amin digitoy. Makita ti pamilya tayo digitoy. Makita digiti anak tayo. And the world around us. Okay? Not only our schedule, but also next, our abilities. Oh, ito tayo, di kiti abilidad tayo nga para ti Apo. Okay? Oh, ipausar tayo kakabsat. Dagiti skill tayo. No ti church, masapul na, dahita nga ability. Oh, i-prioritize mo. Kasi no ti Apo, masapul na, dahita nga ability. Iyon unam ti Apo. Amen ba? Oh, mairaman ditan ti finances, uno resources. Oh, kaslakin ni Brother Leo. Okay? Inikkan ti Apo isuna ti dump truck. Amen?
pagsapol na. O, mablesan ti pamilya na. Gapo ka dito dump truck. Nagbali na blessing kanya na. See? Pag business na, bunag darat. Agi-deliver hollow blocks. Amen, Brother Leo? Ngimita, nagpadamapadak dertay ti kapilya. Kat kuna ni Pastor John, anak ko, ipakastoy mo man ta dump truck mo. Tagbunag tay ti daga. Uno agi-deliver ka man ti darat. Oh, at the time, kuna ni Brother Leo, pastor tay nakmampelang deto yung nga ikwabasit. Kat agungot ni Pastor John. Nga kuna nga kasta anak ko. No ti apo ti makasapol data dump truck mo. I-cancel mo di kita. Oo, yun unam ti apo. Data kakabsat ko mati maawatan tayo nga prinsipyo. Kasi kalaidi Sunday. Oh. Kat praise God ni Brother Leo, nasurusuro na di jayan. Isong ako na ni Pastor John ko na, Brother Leo, anak ko, ipakastoy mo ta dump truck, masapol. One pastor, immediate. No, adda digiti, daduma ko mga akwa. Guri kayo, yun unak pela deto. Amen? Apay? Kasi ti concept na ni Brad, concept na deta kakabsat, ti apo ti nang dump truck mo, kat no ti apo ti makasapol, i-prioritize mo isuna. Amen? Oh, di Sunday, kung naming kadigiti engineer, agmi-meeting kayo, Engineer Dino, ni Justin, John Joseph, Sagani, Architect Romel. Agsisidublat kayo nga umay tumulong agbantay dito, digiti agubra. Ket ko nagkadakwa dati kararag ko, hindi nagpray kami. Apo, kunak, digito'y impalubos mo agbalinda nga engineer. Nagbalay gida apo, gaputi panulong mo. Ket ni, no kadi masapul mo deti ability da. Help them to make themselves available ket i-prioritize daga apo. Oh, adun to pa nga project, ito ti apo kada kay ti masangwanan nga aldaw. Hanakan ka na yung nga dakas ti nga project tayo. Oh, tatatamasapul ti apo, deti project tayo. Apay, rigatan ka, dijerik natin ako na tayo nagpaiso ayan. At adun to pa ito di apo nga project. Kontratain nga building, ti masangwanan nga aldaw. Kat deti langanan, isukat ko kit din, hana, yun unak ti apo nga makasapol. Amen, kakabsat? Oh, ne, ipalagip ko manan, make yourselves available. Amen. Umay tayo tumulong kakabsat. Adadamagalutan na beam. Kasi may ready, DJ third floor, data extension. Kat hopefully this week until next week, mabuhusan nga maislaban. Amen? O, umay kayo kakabsat. Dati nga naganak no hante kabailan, kat kaya digiti anak tayo, ibaon tayo digiti anak tayo nga lalaki. Tayo so that umay tumulong kakabsat. Tapnon alisto, tapno maawatan nyo, baka kunayo kat, api nga, agubra tayo pela nga, the Lord maswelduanan nga umay agubra. Timetable kakabsat, agkamkamat tayo ti oras. Hunting of apuraan, deti building, ngem if we can target, no kaya tayo nga kamatan di target, kasi kakabsat, makita yo, umayin ti pa nagtutudo. Kat masapul ko mga by June, na ikabilang taulo, adahalo blocks nan, day kakabsat, hangkong may explain namin. But we are catching up with the timetable. Isung ano ti aldaw, digiti maswelduan, ubraan da digiti hantay umong ubraan. Kat digiti mabalin ti nga ubraan tayo ti rabii. Iso nga umay kay lata kakabsat, iti rabii. May mesan brother Jacobo nga imay, kakuna na anat maubra. Eket kuna ni Pastor John, awang magkadwana, agawid kalangang brother, awang magkadwan. Pinagawid na natao magkadwana. So, kakabsat, no awan ti trabaho tayo kat malagip tayo dito building, ag-text kayo, Pastor, adakad mo ubra ita. Umayak man tumulong nga agubra. Amen. Deta kakabsat, priority. Anapay, finances, and in everything. Choose to put God first in spite of other pressing matters. Number 3, may katlo kakabsat nga important choice is choose to rejoice in spite of adversities. Okay? Sino kada kayo ti aduti? Struggle na ti agdama kakabsat. Sino kada kayo ti discourage? Sino kada kayo iti may stress? Tayag naman ti ima na. Tayag ima yun.
tatasum. So kada iti may stress. Oo. Ang kumanambo, no ana, di kita nga rason, ti paka-stressan nyo. Ngem ti kunana ti Biblia, dinggan nyo ipalagip ko, James chapter 1. James chapter 1. Kunana jay, James verse 2, my brethren, count it all joy when ye fall into diverse temptation. Kabsat ko, ibilang yu arag o amin, no aglakam kayo kadagiti na duma-duma apaka suutan. Idinto nga amuyo at ipanakasuot ti pamatiyo ket patauden na ti anos. Ket kunana patauden na kumati kinaanos ti aramid anan-anay tapno man anay kay ti suamin nga awan ket tiyan yaman na pagkurangan. Well, no adult problema, siyempre, nadagsen, adaman ti panagladingit, panagliday, ngem ti kunana ti Biblia, count it all joy. You know what that means? Count it a blessing. Oo. Count it a blessing. When you fall into trials or temptations, troubles, struggles in life. Oo. Apay kakabsat. Ado nga rason. Oo. Ti may isa nga rason dita, all things work together for good. Amen? Oh, dagiti problema, agtalag ka ti Apo. Anak ko na Jay kanta, if you cannot cease and trust His heart. Ano apay? God is with you. Oh, dete devotion ita tay bigat. Through the trials, through the problems in life, kadwa tay ti Apo kakabsat. So choose to rejoice in spite of your adversities. Ano apay? At the purpose ti Apo kadeta nga problema. Hanggang malidayan kadeta parikot mo. Hangka dapat nga maupay kadeta stress mo nga agdaman. Because at the purpose ti Apo kadeta nga season ti panagbiag mo. Oo, ti biag kakabsat kat weather lang. At the time nga ti season ti biag mo kat agap-apit ka. You are celebrating with the blessings and goodness of the Lord. At damat season ti panagbiag nga nagkalkalap ka kakabsat kat awang pulos maalam. Di ba? Dete, no kumanegosyo kat nakapsot ti kita. Mahina, nakirang. Gusto da ko nam. Nakirang. Pero even then kakabsat, kung nati Apo, rejoice in the Lord always. Deta ti dapat nga laglagi pun tayo. And again, I say rejoice. Amen kung na yung mga kakabsat. When? Mabaling nga ita nga kanito, adadabagbag ka ta mga problema, adatay time nga awan, nakamaymaya ti panagbiag. You're celebrating. Adati time kakabsat nga may stress kang nagpampanunot. Adati time nga ti kwentaam kat blessing ti bilbilangam. Adamat ti time nga ti kwentaam puro utang kakabsat ti bilbilangam. So, no blessing, abo, you're celebrating. No utang, may stress ka. But you know what? The Bible says, rejoice in the Lord always. Nagpintas di ko na di Old Testament. Nga urehan nagbunga ti oliba ko na. Yet will I rejoice in the Lord. Oh, agrag utay latay ti Apo. Uray adut adversity iti panagbiag. Di kita kakabsat, adversity la di kita. Dakdakkel ti parabor iti Apo. God's grace is bigger than our adversity. So we need to rejoice in spite of our adversities. Oh, I hope deta pa lang kakabsat, umdas nga iyawid yon, nga balunan nyo, nga makatulong kada kayo. Kakabsat, agrag o kay iti Apo. Okay? Number 4, may kapat. Choose to keep on to the finish line despite of a threatening future. Choose to keep on to the finish line despite of a threatening future. Oh, ado dagiti hantay makita ti masakbayan. Ado dagiti makita tayo nga kasla adadamot dagiti makita tayo nga kasla dumteng nga pagbutngan tayo, pagdanagan tayo. Wenno kasla dete madwa-dwa ti panunot tayo ti masangwanan nga aldaw. Ngem hanga di gidjay kakabsat ti kitaan tayo. Kitaan tayo ti Apo, agtakder tayo kadigiti karina, ket agtuloy tayo kakabsat, itin tayo pa nagserbi iti Apo.
Uray adu dagiti dumteng nga pasamak ti masakbayan. Acts chapter 20 verse 24. Kuna ni Apostol Pablo, idi nga mautudi nga paset iti ministry na inayaban na dagiti papastor kadagiti churches ijay Ephesus. Ket kuna na kadakwada hangkuam mo no anya dagiti sumangbay nga banag kanyak kadagiti umay nga aldaw. Ngem ammok kuna na nga maibaludak sumdumteng dagiti panagtuok affliction verse 24 ngem kuna na ngem kadagitoy awan timang tignay kanyak. I shall not be moved. Jesus is my Savior, I shall not be moved. Oh, uri awan to ti kwartak, I shall not be moved. Oh, uri may katak to ti trabaho, I shall not be moved. Oh, amen. None of these things move me. Okay? Pagaramidan nakman ti tao ti dakas, I shall not be moved. Okay? But none of these things move me. Neither count I my life dear unto myself. Awanan ko ibilang dito, biyag ko na napatig ganyak. So that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. When agserbitay latatiya po kakabsat, anyaman digiti sumangbay ti masangwanan nga aldaw. Amen. Oh, no daduma nga mingkat. No umay digiti nga paspasamak ti panagbiag. At the option tayo agkwitak. When no aglami isak, agbakslaydak. When no umadayo ak iti apo, aglailo ak. Hanggang kabsat, we should not be moved. Oo. Forward ever, backward never. Kung natin kumatibagi tayo, apo. Adun dagiti na pagbaligya. Kitamlatan kakabsat, ti victories mo tinaglabas. Adun tinapagbaligyan by the grace of God. Anak kumamutla, digito itatagakabsat. No kasano nga tinulungan na katiapot naglabas, kasi dito mo lang nga tulungan na katiapo nga sangwan, digito iti masangwanan nga aldaw. And if God be for us, who can be against us? You see? Number 5. Agpating kada dito number 5. Okay? Choose to shine in the midst of crookedness and perversion. Stand for what is right. In the midst of crookedness. Choose to shine. The word shine means, agsilaw ka. Anat silaw tayo kakabsat. Jay panangaramid tayo ti usto. Day panangpili tayo nga panangaramid ti usto. Jay na imbag. Day nadyusan. Jay na linteg. In the midst of crookedness and perversion. At the option tayo nga mangkilo ka di jay usto. Kaladete naglabas kakabsat. We were supposed to close a transaction. Ngam kunana DJ kwagat haan kastoy ti pumayan tayo kunana. Kat kuna ni Pastor John, pagkusitan na kami kunana. Ka DJ tao, pagswitikan na kami. Ipapilit na. Hanakusit DJ Pastor kunana kakabsat. Hana pa nagkusit DJ Pastor. Hana pa nagswiti. Ay hamo nga ikabkabil ti church meet alanganin. Naganti church meet eta. Pagkusitan na kamkit di. Numampay kasta ti kadawyan, numampay kasta iti common kakabsat. But right is right. Kung natin kumaapo, adu dagiti nang runano, nalawlaw ka dagiti pakasuutan wenno pakasulisugan nga garamit ti sana na imbag. Kung natin kumaapo, tulungan nak nga mga ramit tinalinteg. Uray, gurahan nak ti tao. Uray, adda digiti mapukaw kanya. I will do what is right in the midst of crookedness and perversion. Nakayang estudyante, madamat eksamyo. Uray na babata na alam, basta di ka nagsaksakar. Ang may karigata mo, ti ag-review. Ti ikarkararagda kayo, ti pa nag-review yo. Uray mo't na nga to, di na alam. Puro sakarmat. So, what is to celebrate? You celebrate high score, but it is not worth celebrating because God is not pleased. Philippians 2:15-16. Philippians chapter 2 verses 15-16. The Bible says, that ye may be blameless and harmless the sons of God, without rebuke in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine,
as lights in the world. Ti silaw tayo kakabsat, ket no iti nagbaetan dagiti kinakillo, uno nagbaetan dagiti barusing yat ti panunot na, ket agbiag tayo nga nalinteg, agbiag tayo ti kinabudno, ket makita da kakabsat, ti sao ti Apo iti biag tayo. Handa ko mga kuna nga, day jemot, patsemot. Agin ki Kristiyano la di jay. Uno, agin babaptis la di jay. Ta makita damot kakabsat nga handa nalinteg ti panagbiag tayo. Sana naimbag nga testimonyo, hantay nga silaw kakabsat. Iso nga, pilyon tayo, ti agsilaw, kut kuna tayo, Apo, I will do what is right. Ang kumanaan mo noan niya, digiti pag-istragelan nyo, kada ito nga banag kakabsat. Iti inaldaw-aldaw. Iti nagbaetan, dagiti adu nga tattao. Wano ka dagiti adu nga unbelievers. Ngem, sapay ta ikan na ka ti Apo ti tured. Ikan na ka ti tibker. Kan ikan na ka iti wisdom, tactfulness, nga mga miris, mga assess, ken mga ramit ti usto kakabsat. Kalaki ni Daniel, di Bible. Nga ipakanta kadakwada, digiti ka ng ti ari, nga naidaton ka digiti dijusen. Ngem kas Hudyo amuna ti Biblia, ket ada wisdom na kakabsat, nga nangaramit ti usto. As your pastor, deta ti prayer ko kada kayo kakabsat. Nga ikan na kay ti wisdom ti Apo, nga mang-evaluate, mang-assess, mang-kita, katapnon, ada wisdom yung nga mga ramit ti usto. Nga hanga dete maikabil ti biagyot alanganin. Wenno maiparungga ti biagyo. Wenno mairamraman iti biagyo. Wenno maigarangugong ti biagyo kakabsat. Ikan na kay kumatiapo ti wisdom. Tinaldaw-aldaw. For I know, ngayon aldaw-aldaw, puro unbelievers, nagiti aglawlaw tayo. Tattao nga, hanamamati ti Diyos. Weno tattao nga, nakilo ti panunot na, uno sanay ti kinakilo pa nagbiag. Kadada kayo kadigita kakabsat. Tulungan na kay kumatiapo. Ikan na kay kumatisirip ngagbiag, nga nalinteg, nga you will honor God and not men. But that God will give you the wisdom and tactfulness how to conduct yourself well in the midst of a crooked and perverse nation. Katambuk kan patsik kakabsat, nga no ito tiyapo kada kay deta nga wisdom, agsilaw kay ito. Uri adda kay tinagbabautan, kadagiti tattao nga sana nalintag, makita danto ti Apo iti biagyo kakabsat. Kaslagan Daniel ti Apo itagay na kay ito. Ipangato na kay ito kakabsat. Kat uri adunto tao, nga mangipababa kada kayo, kaputa umapal da, ti biagyo, handa kay ito kaya nga ipababa, na ni Apo Diyos, isun, itinangisaad kada kayo, ken nangitag ay iti biagyo, gaputa sinurot yo itinalintag, nga dalan, ken wagas ti panagbiag. Amen! Katamuyo na inaramit tayo, digiti kakapsat, agbalin ti biag tayo, nga inspirasyon ti pamilya tayo, kadagiti pada tayo nga namati, kadagiti sumarunong nga henerasyon, they will see the battles that we have fought. They will see that there were struggles we have gone through. Ngem nagpatuloy tayo. Inarami tayo tinalintag. Nagserbi tayo lat tayo tiyapo. Maragsakan danto, mainspiraran danto. Nga makaamo itibiyag tayo. And all of God's people say, Amen and Amen. Apo Diyos, agyaman kam kadeti mensahe itang arabi. Pudno unay Apo, saan nga nalaka iti agpili. Amumi ti usto, amumi ti kinapudno, ngem adot options ti panagbiag. Adot alilaw, adot sulisog, ado Apo dagiti manglimlimo, iti aglawlaw Apo Diyos. Iso nga nagpintas deti nga message, tanapalagipan kami Apo, nga surutin mila ti pagayatam, ti binasa mi tayo Ephesians 5. Not walking circumspectly, understanding what the will of the Lord is. So I pray that you help my brothers and sisters, wherever they are, whatever they are facing in life, every day of their life, help them to make the right choices, dear Lord. Ikamisudat tibker, tured, heavenly wisdom, tactfulness, tapnon saan nga may parungga, dagiti biagda, dagiti pamilya, Apo Diyos, an anak. Apo, tulungan na kam nga sangapada. And help us to make the best decision in life. Nga Apo, digito nga desisyon nga aramiden mi. Agserbidan to nga rangtay. Nga pagdalanan, digiti an anak.
nga maisagot to, digito nga anak. Gapol, kadigitoy, nga desisyon nga inaramid mi. Kat isuntot pagrangtayan dati masangwanan nga aldaw. Kuam ti gloria kandayaw. In Jesus' name we pray. Amen.